Son. Si Mamat panggil anak lu. Lah, kawin lagi lu nih. Oh. Gue baru tahu, Mali. Ya ilah, di rumah orang ribut aja. Malu kan. Bini lu aja urusin. Hah? Pakai belagu kawin lagi. Dia juga sih baca kagak bener nih. Kok dia kawin lagi nggak ngasih tahu saya, Pak RT? Ya kan si Mamat sama gua tuan, si Mamat anak gua. Jangan ngeliatin gua garot lu. Gue ingat-ingat kita jadi kayak maling baju ya tiba-tiba. Enak, main galang gansing. Eh. Pada anak lurah gimana? Lu tanya. Tadi Pak habis dicuci, Pak. Hah? Habis dicuci. Bengkel. Ya tahu itu di bengkel dicuci, terus digantung. Udah selesai. Ya belum, bannya sebelah nggak ada. Biar tepat jawabnya, Pak, biar tepat. Bannya sebelah belum ada, apa lagi usaha, apa kemana nggak tahu deh, Pak. Ngomong biar benar, jangan sampai tangan gua melayang. Ya sepeda itu udah digantung. Lu tapi- lapor di. Bener lu aja. Eh, soal sepeda, lo kan macan apa turun? Eh, kampung sini lo tahu macannya gua. Macan, ini badak. Kalau gua sampai turun tangan soal sepeda, lu pada kerja apa? Yang ini musang. Nih Pak, kata nih Mali juga sih. Orang saya bilang udah, si Mamatnya cari. Ini nggak dicari-cari. Eh, ngomong-ngomong gua jangan mentili-mentili. Tapi lu jangan pakai nyalain gua loh. Kan lu juga kerja sama-sama juga. Hah? Lu kan lu nggak ngomong. Lu komandan kan? Itu lu yang tanggung jawab kan? Masa gue yang salahin? Jawab yang benar. Nyoplok kalau itu di muka lu. Bagaimana? Ya, saya udah jawab Pak RT, tapi saya terus terang nggak sanggup Pak RT. Saya mohon Pak RT lakukan sama Pak Lurah, saya nggak sanggup. Bodong? Saya juga hampir-hampir nggak nyanggup menangani soal sepeda ini, Pak. Saya disuruh Pak Lurah cuci motor, Pak RW. Bentar, Pak RW. Pak RT. Ini gue yang nyuci. Sekarang gini. Nih, Gua pengen tahu kebenaran lo. Ayo sama gua. Sekarang Pak. Kalau kagak beres nih, api gua berak-abrik nih jadi kira. Belum Bisa, tahu siapa gua kali ya. Bisa Hah? begitu Bang Bang. Sama nama sendiri lupa. Ya, itu tapi jangan dibawa, kesian si Mamat, Pak. Yang udah tahu sama gua ngeri. Ya, Pak, ya. Ya nggak? Saya, Pak. Saya aja. Apa perlu gua buas lagi? Jangan Pak, jangan Pak RT. Jangan, Pak. Ikutin aja daripada kita mati, ikutin aja. Orang minum kopi ketakut. Yuk, Bang Mamat. Ayo siap, Pak. Ya, Pak. Ayo. Ayo. Jalan bukan maju mundur. Udah, bilangnya biar buru-buru kelar. Banting orangnya. Ya, ilah. Biasa banget sih gua kalau bukan sepeda pelora lu. Waduh, lu Malu. Blok, blok, lu. Malu, malu deh. Nah, ini sepedanya nih. Ini Iya, ini. Iya, ini nih sepedanya. Ini sepeda pelura. Iya, emang ini. Ini suruh tambel. Bang gua juga kenal. Iya, ini suruh tambel emang ini. Emang ini sih. Iya, ya, iya. Wah, bener-bener. Dikejar sama makan begitu bukan dananin. Ini bagaimana urusannya? Bel, lu kerjain sendiri apa nyuruh orang ini? Si Mamat yang kerjain. Mamat di mana? Nggak tahu. Nih, Gua kepret juga. Enggak ya, Nih, saking wel, saking gua kalau bukan mandang si Mali di sini, waduh. Lu dengar tuh. Nih. Makan gua aja lu. Leh, mandang kenapa sih, Pak? panggil anak lu. Anak, anak. Anaknya mana ini, Mali? Pak RT bercanda, Pak. Ya, jaga rumah orang ngadat aja ya. Anak gimana, Pak? Lu malah. Si Mamat panggil anak lu. Lah, kawin lagi lu nih. Oh. Ya. Gua baru tahu, Mali. Ya ilah di rumah orang ribut aja. Malu kan. Bini lu aja urusin. Hah, pakai belagu kawin lagi. Dia juga si baca kagak bener nih. Kok dia kawin lagi nggak ngasih tahu saya, Pak RT? Ya kan si Mamat sama gua tuan, si Mamat anak gua. Jangan ngeliatin gua garot lu. Kerjaan lu kagak sama nggak? Ini lu suruh kagak si Mamat tadinya? Orang pertama kan emaknya yang minta duit sama saya, terus si Mamat yang nambah. Terus pada waktu lu datang kemarin, si Heti ada nggak si Heti? Heti, Ada. lu ngomong apa sih Heti sama lu? Nanyain gua nggak? Kirim salam. Tuh. Pada diem aja gua dipanggil ya? Pada kirim salam, amanat. Nyuruh orang, kalau lu datang sendiri takut. Akhirnya Mamali puatang-puatang juga urusan lu. Lah bapak kayak bini saya loh. Tiba orang nyuruh, udah panggil sana. Mendingan bapak aja yang manggil, Pak. Lah, emang urusan gua. Ya, ini kan Pak RT yang nyuruh, cepetan dipanggil sana. Panggil. Gimana sih urusan Pak RT? Si Jano panggil. Mamat, Anak Malik ke bininya kek. bini lu. Ya, iya udah jalan balik lagi. Mamat suruh keluar. Gua kalau kagak penting masa dipanggil. Apa? Ada ini Pak RT tuh. Nah, mak, mak, ini dia nih, kurang ajar dia. Dani, Lah, ini kenapa ini? enak aja. Lah, ini urusan apa ini? Orang disiram-siram. Hah? Darah ada kesana. Kemarian. Apa ini? Lah, gua dikeroyok. Kroyok, kroyok. Enak anak orang digebukin, kerasa kasih makan, kerasa ngempanin. Hah? Lah, yang gebukin siapa? Nih, Saya bukannya berani, saya minta dimaafin, tapi salah kan? Lah, ngegebukin siapa? Ini urusin sama mertua lu tuh. Ada aja yang diomongin ya. Di bang sepeda begini pakai. Nanti mau didandanin. Kalau mau sewot juga saya. Hah, memarah juga saya. Oh, kawin secara gelap-gelapan. Ah, ini urusan yang siapa yang mana kawin? ya? Siapa yang kawin? Kawin sama siapa? Hah? Kawin sama siapa? Hah? Kawin sama siapa? Kawin sama siapa? Ah, mulut gua kayak tumpeng di angin. Eh, lu jangan pakai mesem-mesem lu, Tonggar. Si Mamat belum pulang dari kemarin. Si Mamat tadi lagi nambah di Terus, sini. Terus, tanyain anak lu. Terus tanyain anak lu. Di bang sepeda satu, Hah? sampai berempat datangnya kemari. Hah? Biar 10 orang, kalau saya kagak salah, saya nggak takut. Lawan, Mak. Apa kira saya Maaf. takut? Datangnya kemari bukan mengenai persoalan sepeda. Lah, Betul lagi liwat, maling mengajak mampir. Tuh. Timpalin si Mali, ladenin si Mali, layanin, makan tuh si Mali. Nah, yakin mulutnya lemes amat ya. Apaan, Mak? Tuh dah tuh dia enggak, Mak. Kan ini si Mali mantu saya. lah emang ngapa? Ini mau kawin lagi sama si Eti. Ya, nih aki-aki dibebek si Eti bahannya nih. Enak aja. Bukan sama si Mali. Bukan dah. Ngomong sih seperti Ini cuman- belak aja. Yang ngomong lu orang lu salahin. Kamu lagi sewot aja. Saya bukan berani Pak RT, bukan berani saya. Coba pikirin aja di bawah sepeda. Anak saya disiram. Udah, Mak, jangan nangis, Mak. Domelin coba. Nangis di sini. Nangis di depan gua, gua kesian. Nih, nih, Lu nggak bisa nyelakin dong, ini. Ini gimana nih? Ini si Mamatnya kemana nih? Mamatnya kemana, Mamatnya? Si Mamatnya nggak tahu tadi di sini lagi duduk ngambil ban. Sama siapa? Kelihatannya sih kayaknya ngomong sama si Nirin kedengerannya. Nirin Bujang Pamir. Iya. Gua mah tadi Nggak ngomong. tahu. Pel, tadi ngomong gua mah kan banyolan sama Mali sama Eti gitu. Yang nggak tahu dia mendalam. Aduh. Sekarang Jadi begini dah. mengenai soal ini si Nirin bawa si Mamat. Sekarang begini, saya ngatur. Sekarang lu sama mertua gua berangkat. Cari si Mamat di mana adanya, suruh pulang. Gue yang nyuruh. Udah, cepetan. Oh dia berangkat gua. Hah? Gua juga berangkat, gua juga nggak enak li. Gua juga berangkat, gua juga seolah-olah jadi ganggu gua menurut. Ya ilah. Saya mah, saya kagak tahu kagaknya anak saya, cucu saya. Semua tahu adanya, di mana adanya. Suruh pulang kalau ketemu. Ayo, kita lihat Cari, cari, cari. si Mamat Saya cari deh. di rumah Pak Amir. Pak Amir. Ah. Dulu dulu, mau nggak gua atur nih? Bagaimana urusannya? Ini aturan gua, Bang. Bagaimana? Men. Ini aturan gua mesti turutin nih. Bagaimana urusannya? Ini supaya beres semua. Oh, Lu tetap meti, mertua lu. Wah, Pak RT. Kenapa? Nih, si Mamat pergi nonton sama si Nirin. Nonton apaan? Nonton. Dangdut. Kata Rumah, Pak Amir habis gajian terus si Nirin pergi. Nonton. Ajak si Mamat nonton dangdut. Mamat, si Mamat, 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 Nonton dangdut. Mamat. Mamat nonton dangdut sendiriin. Itu dia ngomong. Iya, dia ngilangin. Ngomong apa dia? Di rumah Pak Amir nggak ada. Habis gajian Nirin berangkat nonton dangdut. Si Mamatnya? Nonton! Ya, ilah. Emang kalau bukan Pak Ansip sama Pak RT yang nyusulin cucu saya, nggak bakalnya ketemu. Yuk kita nyusul berdua. Kita lihat si Mamat di mana adanya. Lah ini, Nah, lah itu mah ya, ongkong-ongkong aja. Lagu ini, gue ini kalingan, lagu ini kalingan kamera ini.